Хьал иштта ду, ай бусалба вежарий. Дукхах дош долу къамел хӀун ду? قيل وقال ду. Элира, бахара. Элира, бахара ду вай къамел. А Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله», баккъалла АллахӀ Дала, «كره لكم قيل وقال», шуна ца магийна шуна. Цуьнан шуьгара ца дезна шуна, элира, бахара бохуш хила дош долу къамел. Цундела элира, бахара бохучу къамелла, цхьамма бахара бохуш, цхьа а тӀетовжа бух боцуш, хьомаш дуьйцуш валахь, цуьнгара хьа а эцна, хьо къа латош ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, бусалба вежарий: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна билггал ца хаьаш хила дош долу хӀума, и цуьнан тӀе а хӀоьттина хьайна хаза ма хеззинехь, хьайна билггал ца хаьаш хила дош долу хӀума тӀе а хӀоттий, цунах цхьа хӀума дай ма леллахьний. «إن السمع», баккъала хьан хазар, «والبصر», хьан бӀаьрса, хьуна хезнарг, хьуна гинарг, «والفؤاد», хьан даго йина хила йолуш, гӀо хила йолуш йолу ойла, «كل أولئك كان عنه مسؤولا». И ша дерриге а АллахӀ Дала ша шех жоп доьхур ду боху вайга. Вайна мел дукха галдаьлла хӀума гина аланаш ца. Вай мел хьарам долчуьнга ладоьгӀна вай. Ма гӀо ойланаш гина вай. Нагахь санна вай тоба ца дахь, вайца АллахӀ Дала дӀа а хӀиттийна, вайна хьесап дечу хенахь, ахь хьайн бӀаьрг хӀунда ца Ӏалашбира, ахь хьайн лерг хӀунда ца Ӏалашдира, ахь хьайн мотт хӀунда ца Ӏалашбира аьлча, вай хӀун дина кӀелхьардовла доккху те, везий сийлахь волуш волу АллахӀ Далла хьалха? Я тешаш дуй те вайца АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуьттур хилар? ВаллахӀи, тешарг, ца тешарг цхьатерра АллахӀ Дала шена хьалха дӀахӀотталуш ма вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала шех тешар лойла вайна.